يا معشر المسلمين ومرضى المؤمنين رحمكم الله. روي عن ابي هريره رضي الله عنه انه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذا قلت لصوتك يوم الجمعه انصت والامام يحضر فقل له فمن له فلا جمعه له انصتوا واسمعوا أطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا أطيعوا رحمكم الله. أنصتوا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillahillazi an'amana bi kulli ni'matin wa bi ni'matil iman wal islam wassalatu wassalamu ala arabi wal azam wa ala alihi ya nabiyil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan allazi unzila bihil Qur'an hudal linnasi wa bainatin minal huda'i wal furqan. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sidang Jumat dimuliakan ke Allah Subhanahu wa taala. Semoga orang sami-sami meningkatkan keimanan kalian ketakwaan ke Allah Subhanahu wa taala. Kalian semoga orang sami-sami muhasabah menghisab diri masing-masing serta cari hisab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumat dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Sasi Ramadan disebutkan di Al-Qur'an, sebagian berpendapat tentang yang syahrul Ramadan allazi unzila bihil Qur'an. Dalam artian bulan Ramadan tiasa oge disebutkan bulan Al-Qur'an. Tumali Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun wahyu bertepatan dina sasi Ramadan. Sasi Ramadan mangrupakeun sasi anu kalintang diistimewakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Malah sasi Ramadan pisan mangrupakeun sasi anu disebutkeun nomor kahiji dina sasi Ramadan lungsurna atanapi kaistimewaan pikeun jami anu ngalaksanakeun ibadah saum anu disarengan ku imanan wa ihtisaban, kalayan tekadna iman, kalayan ikhlas sejailah ya anta maqsudi wa ridhoka matlubi, kalian semata-mata mencari dari Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala baris ngalungsurkeun anu disebutkeun junnah nyaeta disebutna perisai atanapi disebutkeun penghadang kangge ngahadang sebagaimana ajakan bujukan setan pikeun ngajak kalayan ngaluarkeun tina jalan anu sae sina kana jalan anu awet. Numawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking ku berbahagiana dina dongkapna bulan Ramadan oge diperintahkeun saum dina bulan Ramadan, sehingga para sahabat sareng Rasulullah ngabagiakeunana ku tilu perkara. Nomor kahiji sateu acan dongkap bulan Ramadan dina waktos perintah Allah Subhanahu wa taala pikeun ngalaksanakeun saum di bulan Ramadan. Sabulan sateu acan dongkap sasi Ramadan. Lungsur perintah Allah disebutkan ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi perintah ieu bertepatan dina bulan Sya'ban. Dina wakos harita
nuju kalintang diuji Rasulullah sareng para sahabat tentang pelaksanaan dua ibadah mahdoh. Sabab dina sabada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra wal Mi'raj diisrokeun sareng dimi'rajkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah nganyerep di Mekah salami 1 tahun setengah. Sabada 1 tahun setengah di Mekah lungsur perintah Allah pikeun ngalaksanakeun tentang hijrah. Sebutkeun wa may yuhajjir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman katsira. Diperintahkeun ku Allah Subhanahu wa taala Rasulullah sareng para sahabat pikeun ngalaksanakeun hijrah di Mekah ka Yasrib dina dangat harita. Dina sabada 1 tahun setengah di Yasrib waktu harita bertepatan dina sasi Muharram, maka begitu dongkap Rasulullah SAW ningal orang-orang Yahudi sareng orang-orang Nasrani nuju ngalaksanakeun ibadah saum anu disebatna saum Asyura. Maka dina sabada kitu nu pada akhirna 1 tahun setengah kemudian Rasulullah dina sabada hijrah nuju nganyrak di Madinah. Pas harita nyonong guguyon atanapi nu diperolok-olokkeun ku orang-orang Yahudi tentang dua ibadah. Nyaeta ibadah mahdoh salat sareng ibadah mahdoh saum. Sehingga permasalahan ibadah mahdoh salat nu jadi dipermasalahkeun. Sehingga saur maranehanana atunya Muhammad sareng sahabat sareng para kaum muslimin teh geuning ibadahna teh mung sakadar nyontek ka orang-orang Yahudi sareng ka orang-orang Nasrani, tumali Rasulullah sareng para sahabat dina waqtu harita pelaksanaan salat madepna ka Baitul Maqdis. Maka sami perayaan ibadah maranehanana oge ngiblatna ka Baitul Maqdis. Maka dina sabada kitu dina bulan Sya'ban tumali diolok-olok-olokan semakin merajalela, maka Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun wahyu dina bulan Sya'ban tentang perintah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jam 8 siang. Anjeunna nuju salik di hiji bumi nyaetana di Ummi Basar. Allah Subhanahu wa taala wahai Muhammad tentang permasalahan salat pindahkeun ku anjeun wali satrul Masjidil Haram ngiblatna ka Masjidil Haram. Maka sepotanitas tinggawitan salat lohor ngiblat ka bait ka Masjidil Haram. Dina sabada eta orang-orang Yahudi sareng orang-orang Nasrani lariren tina memperolok-olokkeun. Namun permasalahan anu kadua kalintang dahsyatna mempermasalahan tentang saum. Tumali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng para sahabat dina dangat harita ngalaksanakeun saumna nyaeta saum Asyura anu bertepatan dina sasi Muharram. Maka sabada kitu dongkapna perolok-olokan saputos kitu lungsur perintah Allah di bulan Sya'ban, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Lungsurna perintah tentang masalah saum tumali orang Yahudi sareng orang Nasrani kalintang memperolok-olokkeunana kana masalah saum. Tentang permasalahan saum dina Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala negaskeun anu kalimatna awal kalimat kutiba alaikumusiyam disebut-sebut dina Al-Qur'an nyonong 8 ayat anu kalimatna kutiba alaikumusiyam. Tapi dina Al-Qur'an nyonong dina 1 ayat dina surat Al-Imran Allah Subhanahu wa taala ngeningakeun tentang kalimat saum. Dina Al-Qur'an nyonong kutiba alaikumusiyam nyonong siam, nomor kedua nyonong saum. Apa bedanya kalimat siam dengan saum? Tentang permasalahan siam 8 ayat memperkuat dina Al-Qur'an, tentang kalimat saum 1 ayat memperkuat dina Al-Qur'an. Tentang kalimat saum di surat Al-Imran Allah Subhanahu wa taala negaskeun ka Siti Maryam, wahai Maryam, apabila ada yang bertanya tentang kelahiran Isa, maka anjeun teh ngajawab dalam artian anjeun kudu saum. Dina saat eta jatuh buah-buah korma dituang ku Siti Maryam, malah anjeunna masih kana ngalaeut leueut sareng bertuang berjalan tapi Allah saum anjeun. Apa yang dimaksud saum di dieu? Ternyata anu sifatna menahan hawa nafsu, menahan emosi, menahan tuang dan sebagainya, itulah yang dikalimatkan saum. Maka di Al-Quran ditegaskan tentang kalimat nahan disebutkan saum. Apa bedanya dengan kalimat siam? Tumali masalah siam disebutkan adalah ibadah yang paling istimewa.
Maka Rasulullah SAW, asyamu jinnatun. Barang siapa yang melaksanakan saum siam di bulan Ramadan dengan ikhlas karena Allah, junnatun, laksana akan mendapatkan junnah. Apa arti daripada junnah? Perisai. Maka Rasulullah SAW sarang para sahabat, saking kubingahna lungsur tentang perintah saum, maka disebutkan istilah bahasa Arab dan kata-kata orang Arab disebutkan rohaba. Kalimat rohaba itu berbahagia. Dan di kalimat berbahagia, tambahan daripada kalimat rohaba, ternyata berbahagia setelah berbahagia mengosongkan dada. Dalam artian kebahagiaan mengosongkan dada, siap menerima apapun yang diperintahkan oleh Allah di bulan puasa, selain daripada saum, selain daripada puasa di bulan Ramadan, apalagi yang mau diperintahkan. Jadi ibarat hiji gelas, di mana-mana tos pinuh ku cai, maka cai nak dipicen, maksudna persiapan bade dilebetan cai naon bae mangga, bade kuci kopi, bade teh manis dan sebagainya, boleh-boleh saja. Maka tentang permasalahan di bulan Ramadan, Rasulullah mengkalimat tentang kalimat rohaba itu berbahagia dan mengosongkan dada untuk menerima apapun yang diperintahkan oleh Allah selain daripada ibadah saum. Yang kedua ada kalimat tarhib. Persiapan Rasulullah SAW ketika mau datang bulan Ramadan, Rasulullah biasanya mempersiapkan diri, yaitu memperbanyak saum. Maka Sayyidah Aisyah, tidak ada yang paling banyak di setiap bulan puasanya Rasulullah SAW hanyalah di bulan Sya'ban. Ada beda sedikit dengan umat Islam di Indonesia atau di zaman sekarang. Kalau Rasulullah dengan para sahabat ketika mau mendatang bulan Ramadan, mengurai makan, memperbanyak saum. Tapi kadang-kadang umat akhir zaman di zaman sekarang bukan seperti itu. Jadi malah memperbanyak makan, ketimbang memperbanyak makan, malah istilahnya ada berpesta pora, poya-poya, menyembelih entong, botram dan sebagainya. Itu bedanya dengan Rasulullah SAW. Maka kalimat ketika mau datang Ramadan, kata Rasulullah, siap-siaplah untuk melaksanakan tarhib. Tarhib itu adalah persiapan. Apa persiapan Rasulullah? Maka Rasulullah mengurangi makan dalam artian memperbanyak puasa di bulan Sya'ban. Yang ketiga, persiapan Rasulullah SAW, kalimat tarhib di sini, Rasulullah SAW, apa persiapan? Persiapan di situ adalah memperbanyak doa agar hidup nyampe ke bulan Ramadan. Itu doa Rasulullah SAW. Maka tilu perkara ini disebutkan tarhib. Ketika masuk bulan Ramadan, orang-orang Mekah disebutkan marhaban ya Ramadan. Jadi kalimat marhaban ya Ramadan bukan selamat datang Ramadan. Ternyata arti daripada kalimat marhaban ya Ramadan, selamat berbahagia dengan datangnya bulan Ramadan. Dan saking bahagianya, apapun yang diperintahkan di bulan Ramadan, aku siap untuk melaksanakannya. Itu kalimatnya marhaban. Ada apa di bulan Ramadan? Karena di bulan Ramadan itu hadis memperkuat ada 3 permasalahan. Yang pertama kata Rasulullah SAW, "Idza jaa Ramadan", apabila datang bulan Ramadan, putiyat ababur rahmah wa putiyat abu jannah wa ugliqat abu jahannam. Yang pertama ketika datang bulan Ramadan dibukakan pintu rahmat Allah. Ini di bulan Ramadan. Entah mau di siang hari, mau di malam hari, semuanya dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua yang dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah surganya Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, laksana di bulan Ramadan turun yang dinamakan junnah. Di dalam bahasa Arab ada 3 kata kalimat junnah, jannah, jinnah. Yang awalnya kalimat junnah, jannah, jinnah, ini semuanya adalah gaib. Arti dari kalimat jannah adalah surga, jelas surga itu adalah gaib. Yang kedua ada kalimat junnah. Junnah itu adalah perisai. Dalam artian perisai untuk menghadang yang dihadang apa? Adalah asyaitoniyah yang biasa ada di dalam yuwaswisu fi sudurinas. Maka orang-orang yang saum di bulan Ramadan dengan iman wahtisaban, laksana akan mendapatkan junnah perisai.
Yang ketiga di bulan Ramadan, Rasulullah SAW tentang permasalahan hadis yang kedua, ada yang dikatakan idza jaa Ramadan. Apabila datang bulan Ramadan, putihat abwabur rahmah wa putihat abwabul jannah wa ughliqat abwabul jahannam. Hadis yang ketiga, Rasulullah mengatakan tentang memperkuat man kana mata kana Ramadan, bukti di bulan Ramadan putihat abwabur rahmah wa putihat abwabul jannah wa ughliqat abwabul jahannam wa sufidatis sayati. Ini kelebihan di bulan Ramadan. Oleh Rasulullah SAW, orang yang melaksanakan puasa di bulan Ramadan maka akan mendapatkan 3 perkara. Yang pertama akan mendapatkan jannah, yang kedua membukakan pintu rahmat, yang ketiga membukakan pintu surga Allah Subhanahu wa taala. Tentang permasalahan perintah Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan, ada yang paling diistimewakan oleh Allah. Yang pertama, memperbanyak sholat. Sebagaimana sebelum melaksanakan puasa Ramadan, yang terlebih dahulu melaksanakan adalah sholat tarawih. Sehingga kata Rasulullah SAW, man qoma Ramadan, barang siapa yang berdiri, barang siapa yang sholat di bulan Ramadan tarawih, entah mau 23, entah mau 11 rakaat, subhanallah, tabarakallah, man qoma Ramadan, barang siapa yang berdiri di bulan Ramadan, ghufirallahu ma taqaddama min dzanbi, maka Allah baris ngahampura selama bulan Ramadan dosa anu parantos kalangkung sareng dosa anu kasabaran bade digarap, subhanallah, tabarakallah. Ini dengan kalimat imanan wahtisaban, maka muncul kalimat ghufirallahu ma taqaddama min dzanbi. Maka kalimat tarhib dan rohaba yang tadi, maka siap apapun yang diperintahkan, maka isilah di bulan Ramadan memperbanyak qiyamul lail. Yang kedua, apa di bulan Ramadan? Rasulullah SAW menganjurkan Rasulullah SAW di bulan Ramadan, karena bulan adalah turunnya Al-Quran dan Ramadan adalah bulan Al-Quran, maka perbanyaklah tadarus membaca Al-Quran. Yang ketiga, kata Rasulullah SAW, maka ulurkan tangan untuk apa? Memperbanyak sedekah. Maka 3 perkara inilah akan mampu membukakan pintu rahmat dan surganya Allah Subhanahu wa taala, dan insya Allah akan menjadikan perisai. Kadang sering kita bertanya tentang masalah puasa, tentang ibadah mahdoh. Apa ibadah? Mudah-mudahan Allah menerima puasanya, mudah-mudahan Allah menerima. Bukan seperti itu. Jantan saras nama sana sekedar naraskan nah ditampi sarang na ibadah. Nyampe na ibadah salat, nyampe na ibadah saum, sudah nyampe apa belum? Bukan masalah diterima dan tidaknya oleh Allah, sudah jadi akhlakkah apa enggak? Karena sholat dengan saum itu bukan urusan diterima oleh Allah, karena Allah tidak akan menerima ibadah manusia. Karena kata Allah, mau ibadah mau enggak aku tidak perlu. Cuman Allah menyeru untuk ibadah kepada Allah, yang dimaksud turut atas perintah Allah untuk siapa? Untuk dirinya sendiri. Maka ibadah sholat dari kalimat takbiratul ihram, Allahu Akbar, mengagungkan Allah, mengakbarkan Allah, realisasinya jawaban kita harus jadi orang yang DP hanaf asor, bukan cuma membaca Allahu Akbarnya. Dan kalimat takbiratul ihram, ihram itu adalah kalimat artinya adalah ihram mulia. Apabila sudah takbiratul ihram, bisakah jadi akhlak memuliakan 3 perkara yang ada di diri kita? Muliakan hatinya dari sifat nyewaan, sifat belikan, sifat takabur dan sebagainya. Malah sudah 4 tahun, 5 tahun masih ada penyakit hati, rasa benci, rasa iri, rasa dengki, masih ada dendam di dalam dada kita. Ini udah berulang-ulang tahun, naudzubillah. Pada Rasulullah SAW, kalau nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala, di hadapan di bawah atas ba'as, subhanallah, tabarakallah, ada yang berebutan tentang permasalahan Allah menyediakan bangunan di surganya Allah. Untuk siapakah? Orang yang senantiasa mempermudah memaafkan dosa orang lain. Maka inilah hasilnya daripada puasa, hasilnya daripada sholat takbiratul ihram. Kita harus betul-betul bersihkan hati kita, bersihkan penyakit hati kita, sebagaimana fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Inilah penyakit hati. Maka saum dengan permasalahan sholat
fungsinya untuk membersihkan hati. Yang kedua, fungsi daripada takbiratul ihram adalah harus mengikhramkan lidah kita. Maka tentang kalimat sholat ada 3 hal. Sholat adalah sidikil qaul, lamna lakul lampah, ta'na tarikul maksiat. Maka orang yang sudah melaksanakan sholat dan melaksanakan saum harus dijaga lidahnya. Jangan coba-coba membohongi diri sendiri, karena kita bisa membohongi orang lain padahal kita sedang menipu dan membohongi diri sendiri. Na'udzubillah min dzalik. Maka saum itulah untuk menjaga dari sifat kebohongan. Sudahkah kita menjaga apa belum? Kalau masih mengumbar kalimat-kalimat kata-kata yang kotor, masih mengumbar masalah kebohongan, berarti saum kita mung sakadar kentalkeun pejit, nahan lapar sareng haus, naudzubillah min dzalik, belum sampai jadi akhlak. Yang ketiga kata Rasulullah SAW, salat kalimat ihram dan saum di sinilah harus mampu aktivitas kita sebagai aktivitas yang benar-benar di jalan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka kalimat tentang permasalahan bacalah Al-Qur'an, perbanyaklah membaca Al-Qur'an, harus mengerti tentang Al-Qur'an. Di dalam itu adalah hudal lil muttaqin, ada petunjuk bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, ada petunjuk bagi orang yang membaca Al-Qur'an. Karena orang yang banyak membaca Al-Quran, la'allakum tattaqun, akan jadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan orang yang bertakwa akan mampu mengikhramkan 3 perkara yang ada di dirinya. Apa? Mengikhramkan, memuliakan hatinya, memuliakan lidahnya, dan memuliakan tingkah lakunya adalah aktivitasnya. Salat dan saum intinya agar orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala jadi orang yang berakhlakul karimah. Mudah-mudahan setelah melaksanakan ibadah sholat, ibadah saum dan sebagainya, mudah-mudahan jadilah akhlak yang berakhlakul karimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fi silmi kafah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Shadaqallahul azim. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana ya Ghafur. Allahumma ighfir lana ya Ghafur. Allahumma ighfir lana ya Ghafur. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khashirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma ya qadal hajat, Allahumma ya kabal mahimat, Allahumma ya dafi'al baliyat, Allahumma ya rabi'ad darajat, Allahumma ya syafi'al amrad, Allahumma ya mujibad da'awat, Allahumma ya rahman rahimin, Allahumma ya rahman rahimin, Allahumma ya rahman rahimin. Ya latif ya latif ya latif ya jabar ya Allah ya widu ya ahad ya qahar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma hdina biman hadait wa afina biman afait wa tawallana biman tawallait wa barik lana bima atait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Astaghfirullah li wa lakum.